Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Парламенты сессийы сӕйраг фарст генералон прокурорӕй Багаты Магомеды снысан кӕнын. Ивгъуыдимӕ базонгӕ уӕвын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд акци «Ночь музеев». Зонадмӕ къахдзӕф. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд цӕуы ӕхсӕзӕм республикон зонадон-практикон куыстыты конкурс. Уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Сӕйраг фарст уӕд республикӕйы генералон прокурорӕй Багаты Магомеды снысан кӕнын. Сессийы рӕстӕджы ма дзырд цы ахсджиаг фарстытыл цыд, уый фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон уагъд ӕрцыд парламенты фӕндзӕм сессийы рабадт. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд республикӕйы генералон прокурорӕй Багаты Магомед Вячеславы фырты снысан кӕныны фӕдыл. Ацы фарс депутаттӕ банымадтой растыл. Багаты Магомед ацы куысты раивта Дзӕхиаты Уырызмӕджы. Уый размӕ та депутаттӕ не сразы сты генералон прокурорӕй Виталий Савченкойы снысан кӕныны фӕдыл. Багаты Магомед 2010 азӕй фӕстӕмӕ куыста министры хӕдивӕгӕй. Дзӕхиаты Уырызмӕджы йӕ куыстӕй ссӕрибар кӕныны фӕстӕ уый рӕстӕгмӕ хӕст кодта генералон прокуроры хӕстӕ. Закъонад ӕмӕ закъондзинады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан депутатты базонгӕ кодта Багаты Магомеды биографиимӕ. Багаты Магомед йӕхӕдӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта депутаттӕн сиуӕнчы тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, кӕй уыдзӕн карз ӕмӕ рӕстдзинады фӕдыл генералон прокурор. 18 лет работаю в органах прокуратуры, постоянно здесь нахожусь, в том числе осведомлены о моей деятельности и посредством отзывов о моей работе. Благодарю вас за оказанное мне доверие. Со своей стороны буду, скажем, жестким, справедливым прокурором, нацеленным на укрепление законности и правопорядка в Республике Южная Осетия. Сессийы рабадты депутаттӕ растыл нӕ банымадтой генералон прокуроры бавдыст, дыууӕ депутаты Плиты Александр ӕмӕ Санахъоты Давиды депутатон бартӕ айсыны фӕдыл. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Чысиаты Константин раразмӕ кодта законы проект Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны бындурты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Законы проект ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Экономикӕ чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл комитеты сӕрдар Тъехты Алан раразмӕ кодта цалдӕр законы проекты. Паддзахадон цӕстдард ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы юридикон гоймӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд амалиуӕггӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Республикӕ Хуссар Ирыстоны базарадон архайдмӕ паддзахадон хъусдарды бындурты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Республикӕ Хуссар Ирыстоны чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады субъекттӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ветеринарон дохтыры кадджын ном раттыны фӕдыл уагӕвӕрд сфидар кӕнын. Законы проекттӕ се ппӕт дӕр ист ӕрцыдысты ӕмхъӕлӕсӕй. Знауыры районы депутат Хъотайты Дмитрий сессийы рабадтмӕ ӕрбахуыдта паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Анатолий ӕмӕ бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты фӕдыл комитеты сӕрдар Джиголаты Хасаны. Депутат банысан кодта, зӕгъгӕ, Знауыры районы цӕрджытӕ уымӕ арӕх бахатынц электроэнергийы ифтонгадимӕ баст проблемӕтӕ аиварс кӕныны фӕдыл. Хъуыддаг ис уый мидӕг, ӕмӕ электроэнергийы тых районы кӕй у ныллӕг, ӕмӕ нӕ фаг кӕны электронон прибортӕ кусын кӕнынӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ноджы хъомысджындӕр трансформатор сывӕрын. Обошли, посмотрели с главой администрации Знаурского района, с представителями энергоресурс. И действительно там питания не хватает на базовой станции, и мы вынуждены, там три мультиплекса работает. И мы вынуждены два мультиплекса отключать, потому что и то, и то, и то не будет. И обратились в правительство Республики Южная Осетия. Они нам пообещали, что приобретем, выделят финансовые средства на покупку трансформаторной станции. И, наверное, в течение месяца уже, я думаю, будет. Депутаттӕ ӕрдзырдтой ӕндӕр социалон нысаниуӕджы фарстыты фӕдыл дӕр. Тыбылты Эльвира, Чертхъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейон комплексы уагъд ӕрцыд акци «Ночь музеев». Акцийы организатортӕ бацӕттӕ кодтой хъӕзныг программӕ. Музеймӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уӕд раздӕры рӕстӕджытӕм аздӕхын. Акцимӕ фӕуазӕг паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейон комплекс, кӕцы уагъд ӕрцыд акци «Ночь музеев». Музейы директор Хъотайты Еленӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, университеты музей дыккаг хатт баиу акци «Ночь музеев»-мӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, музеймӕ кӕй бацымыдис кодтой, уый тыххӕй. Одним из главных событий станет открыть Осетинской сакли. Работая над жилищем, мы старались воспроизвести дух того времени, консультируясь с историками-осетиноведами. Практически вся утварь жилища – это подлинные этнографические экспонаты, которым более 100 лет. Некоторым экспонатам более 200 лет. Принесли это все жители нашей республики в дар музею. Хъотайты Еленӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон къӕссы арӕзтадыл чи бакуыста, уыдонӕн. Ацы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахаста паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр. Идея сооружения принадлежит ректору нашего университета Вадиму Ботазовичу. Работа шла денно и ночно. Особую благодарность мы хотели бы выразить нашему ректору за очередную прекрасную воплощенную идею. Это определенно тот случай, когда малыми средствами вершатся большие дела. Паддзахадон университеты ректор арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн музейы ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта музейы сырӕзтмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн. Уыдоны нымӕцы паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Уый музейӕн балӕвар кодта зынаргъ экспонаттӕ, Шпагины пистолет-пулемет ӕмӕ Люгеры пистолет. Мы к этому дню шли несколько лет. Вы знаете, что сначала открыли мы музей зоологии, потом открыли музей этнографии и краеведения. Сегодня хотим вас порадовать тем, что открываем, это тоже, можно сказать, отдельный музей, это Осетинская сакля. Я думаю, что убранство этой Осетинской сакли, там фактически все экспонаты, которые 100 и более лет, я думаю, что это вас всех порадует. Президент бузныг загъта ахӕм масштабон мадзал сорганизаци кӕныны тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕстӕр фӕлтӕрӕн музейы экспонаттӕ сты цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, кӕцыты фӕстиуӕгӕн дозонгӕ кӕнынц нӕ рагфыдӕлты царды уаг ӕмӕ традицитимӕ. Адӕм кӕсы сӕ истори нӕ зонынц, адӕм кӕсы сӕ райгуырӕн бӕстӕ нӕ зонынц, адӕм кӕсы нӕ зонынц сӕ райгуырӕн бӕстӕйы шы сырдтӕ ис. Адӕм куы нӕ зоной нӕ фыдӕлтӕ шы уавӕрты цардысты, адӕм куы нӕ зоной ам ис музей, Фыдыбӕстӕйон хӕсты музей дӕр. Адӕм куы нӕ зоной сӕ ссыдис 45 азӕй 45 азмӕ, мӕнӕ сын фарастӕм майы кӕй бӕрӕгбон нысан кодтам, уӕд ӕвӕццӕгӕн махӕн сомбон нӕй. Фыццагдӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр ахӕм бонтӕ хъӕуы мӕнӕ шы кӕстӕр фӕлтӕр ӕрӕмбырд исам, уыдонӕн. Бибылты Анатоли ахуырады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй скъоладзаутӕн экскурситӕ сорганизаци кӕной паддзахадон университеты музеймӕ. Цӕмӕй фылдӕр адӕм базоной ӕмӕ фылдӕр кӕстӕртӕ феной ашы музей, уый тыххӕй та хатын ахуырады министрадмӕ Наталья Константиновна, цӕмӕй саразой скъолатӕй группӕтӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ цӕмӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ фена ашы музейы шы ис ӕви. Я уверен, что для людей, которые не видели этот музей, особенно, еще раз подчеркиваю, дети, которые не видели, они должны это посмотреть. Это очень важно именно для детей, не менее важно, конечно, это для нас, для родителей, для старших, но в первую очередь дети должны посмотреть. Хуссар Ирыстоны Фысджыты цӕдисы сӕргълӕууӕг Хъазиты Мелитон банысан кодта музейы стыр нысаниуӕг. Бирӕ музейтӕ аразынц дӕсгай, ссӕдзгай, дӕсгай, дыууиссӕдзгай азты. Фӕлӕ абон хам ссис, абон хам июльмӕ ӕмӕ стӕй уӕлдайдӕр уартӕ ирон хӕдзар. Уыдон нырма никӕй къухы бафтыдысты афтӕ иу миллион. Уый у стыр лӕджыхъӕд. Уый у хъуамӕ ӕрмӕст дӕ куыст ма хъуамӕ уарзай, фӕлӕ хъуамӕ уарзай дӕ адӕмы. Хъуамӕ уарзай, кӕй хсӕн дӕ нӕ уыдон ӕмӕ цы бӕстӕйы дӕ, кӕмӕй дӕ уыдон, цӕмӕй сын афтӕ сӕ истори адӕмы хсӕн парахат кӕнай, адӕмӕн ӕвуынын кӕнай ӕмӕ уӕлдайдӕр уыцы адӕммӕ куы хауой ӕмӕ уыдон куы хъомылгӕнинӕгтӕ. Махӕн ацы ран хъомыл чи цӕуы, нӕ фидӕн чи сты, студенттӕй дзурын, уыдон ацы музейы цы ис, нӕ уыдон ӕрмӕст уыдон куы базоной, уӕддӕр уыдонӕн уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ дзы исчи ӕвзӕр адӕймаг рацӕуа. Цытджын мадзалы кӕрон уазджытӕ бацыдысты Ирон хӕдзармӕ, цыран уагъд ӕрцыд спектакль, ӕмӕ ӕвзонг артисттӕ равдыстой спектакль нӕ рагфыдӕлты царды фӕдыл. Косты Зӕринӕ Косматы Тамерлан информацион рауагъд. Ратификацигонд ӕрцыд ахсджиаг документ, кӕцыйӕн ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ хауы Хуссар Ирыстоны территорийыл хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы чи фӕсахъатджын, уыцы ӕфсӕддонтӕм. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынад ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕй, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕй ссӕрибаргонд гоймӕгты сахъатдзинады факт чи бӕлвырд кӕны, уыцы бадзырд сратификаци кӕныны нысанӕн кӕрӕдзийӕн грамотатӕ раттыны фӕдыл. Бадзырд бандавдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтыл, кӕцытӕ фӕсахъхъатджын сты фӕцӕф уӕвыны кӕнӕ контузийы фӕстиуӕгӕн, кӕнӕ фӕрынчын сты Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕфсӕддон службӕйы рӕстӕджы. Ацы бадзырдыл къух бафыссын у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн интеграцийы радон къахдзӕф. Уый ноджыдӕр ӕрбангомдӕр кӕндзӕн дыууӕ бӕстӕйы, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов. Это соглашение идет в русле базового соглашения 2015 года. Оно еще раз сблизит наши стороны и в первую очередь затронет военнослужащих Российской Федерации, военнослужащих Южной Осетии, сотрудников МВД Южной Осетии и сотрудников МВД Российской Федерации, получивших ранения, увечья и иные болезни в ходе прохождения службы. И соответствующие эти соглашения позволяют сотрудникам получать пенсии по их выбору на территории России или в Южной Осетии. Я скажу, хороший шаг, он затронет большое количество военнослужащих, сотрудников МВД. Считаю, что у нас впереди еще большая работа. Я думаю, что в течение года мы постараемся еще подписать еще хотя бы несколько соглашений. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий дӕр йӕхи рад арфӕ ракодта ӕфсӕддонтӕн ацы бадзырд бафыссыны тыххӕй, кӕцыйӕн ис стыр нысаниуӕг. Это соглашение имеет очень большое значение для наших военнослужащих. Оно имеет прямую социальную направленность. И самое главное, что правовая база двусторонних отношений с Российской Федерацией пополнилась еще вот таким очень важным соглашением. Впереди действительно будет еще проведено много мероприятий, нужна работа, конкретная работа. Но сегодня вступившее в силу соглашение, оно открывает уже реальные перспективы, реальные возможности. Ацы документыл къух бафыссын ахъаз фӕуыдзӕн уӕлдӕр ранымайгӕ категориты ӕмбӕстӕгты социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты ног министр дарддӕр дӕр зилы медицинон уагдӕттыл ӕмӕ зонгӕ кӕны куысты уавӕртимӕ. Ныр та бабӕрӕг кодта медико-социалон центр. Министры азылды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Ног медико-социалон центр архайы дыууӕ азӕй фылдӕр. Ам ма уӕвынад кӕны ацӕргӕ ӕвӕгӕсӕг адӕмы хӕдзар дӕр, кӕцы ӕппынӕдзухӕй цӕры дыууын адӕймаджы бӕрц. Уыдон цы уавӕрты цӕрынц ӕмӕ иумиаг сисгӕйӕ медико-социалон центры уавӕртӕ абон бабӕрӕг кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министримӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстыты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕгӕнӕг Юрий Булатов ӕмӕ социалон фарстыты фӕдыл министры хӕдивӕг Сиукъаты Наира. Наниты Сослан аныхас кодта медико-социалон центры чи цӕры, уыдонимӕ. Так, значит, одни ноги, ноги, значит, у него отключены, не работают. В прошлом году я направил его, и был незрячий. В прошлом году я направил его в Северную Осетию и прооперировали оба глаза. Катаракта обоих глаз. Прооперировали, и сейчас он зрячий, но передвигается путем коляски. Медико-социалон центры директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ам чи цӕры, уыдонӕй бирӕтӕн хъӕуы бӕрзонд профессионалон медицинон ӕххуыс бакӕнын. Уагдоны директорӕн Наниты Сослан бахӕс кодта ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр бакусын, куы бахъӕуа, ахӕм пациентты республикӕ ӕддӕмӕ дӕр арвитын, эффективондӕр медицинон ӕххуыс райсыны нысанӕн. Будет определена конкретные даты. Диспансеризации с конкретным участием профильных специалистов, и в соответствии с рекомендациями этих профильных специалистов будет решаться вопрос об оказании медицинской помощи, в том числе высокотехнологичной медицинской помощи. Если такая помощь доступна в пределах республики, она будет оказана в пределах республики. Если такая помощь, если при этом необходим выезд за пределы Южной Осетии в Российскую Федерацию, мы такую помощь реализуем. Центры палатӕтӕ сты иу ӕмӕ дыууӕ бынатонтӕ сӕхи къахвӕрӕнтӕ ӕмӕ хинайӕнтимӕ. Иумиаг сисгӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕймӕгтӕн цӕрынӕн арӕзт ӕрцыдысты хӕрзвадат уавӕртӕ, фӕлӕ рабӕрӕг сты иуӕй-иу хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Зӕгъӕм, палатӕты нӕй ацӕргӕ адӕймӕгтӕ цӕуыл ӕнцой кӕной, ахӕм хӕцӕнтӕ ӕмӕ пандустӕ. Ацы хъуыддаг та ахӕм уагдонӕн у фӕткхалӕн цау. Все недостатки и проблемы сейчас с коллегами будем обсуждать, дадим необходимые поручения, сформируем меры по предотвращению в дальнейшем этих недостатков и будем достигать наилучшего результата. Хайады ма ӕмбӕлон уагыл нӕ кусы вентиляцион системӕ дӕр. Уагдоны директорӕн Наниты Сослан бахӕс кодта, ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр радон къуырийы кӕронмӕ аиварс кӕнын. Медико-санитарон центры кусы иу дохтыр ӕмӕ цалдӕр медицинон хойы. Бон дыууӕ хатты уыдон азилынц центры цӕрджытыл ӕмӕ сын бабӕрӕг кӕнынц сӕ иумиаг уавӕр. Куы бахъӕуа сӕ сифтонг кӕнынц хостӕй дӕр. Набор антиспид. Антиспид? Да. Антишоковый где у вас набор? Вот, наверху. Частично вот здесь тоже там этот, держатели. Все должно быть вот в контейнере. И антишоковый набор, противошоковый, ну, тоже должен быть. Слишком маленький, он не вмещается, я решила. Есть проблема найти контейнер и все препараты сложить в контейнер? Нету такого, ну, такой проблемы нету, да, в стране. Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ам куыстмӕ ӕрӕмных кӕндзысты ӕндӕр дохтырты дӕр, къуындӕг профилы специалистты. Будем дополнительно привлекать врачей, мы будем расширять возможности оказания медицинской помощи, поэтому другие специалисты, специалисты узкого профиля в том числе, будут, несомненно, приглашены и привлечены к работе. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры цымыдис кодта центры цӕрджыты хӕрдмӕ дӕр. Медико-социалон центры директор Теблойты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ сын хӕрын кӕнынц бон ӕртӕ хатты. Ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕй. Наниты Сослан бахӕс кодта, цӕмӕй хӕрды фарстмӕ здӕхт ӕрцӕуа сӕрмагонд хъусдард, центры цӕрджытӕ цы низтӕй тыхсынц, уый хынцгӕйӕ. Министр бабӕрӕг кодта медико-санитарон центры ӕппӕт хатӕнтӕ дӕр. Уагдоны дохтыртӕн ӕмӕ кусджытӕн бакодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг рекомендацитӕ. Ам ма уӕвынад кӕны паллиативон медицинон ӕххуысы центр дӕр, кӕцы фыццаджыдӕр арӕзт ӕрцыд психологон ӕххуыс кӕй хъӕуы, ахӕм уӕззау рынчынтӕн. Фӕлӕ ацы центр нырма дӕр нӕ кусы. Сиукъаты Наирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ паллиативон ӕххуысы хайад нӕ кусы штатты цухдзинады фӕстиуӕгӕн. После выделения вот необходимых средств на обеспечение вот этого отделения штатами было решено, предусмотрено вот уже запустить это отделение, но до сих пор открытый вопрос. А когда выделили? Пока не выделили. Не выделили. Нет, но здание было предусмотрено именно для паллиативного отделения. Наниты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй паллиативон медицинон ӕххуысы центр кусын райдайа ӕввахс рӕстӕджы. Работа будет начата, и у меня есть, у меня и у коллег есть свое видение по этому поводу. Мы сейчас это все обсудим, и в наиболее эффективном варианте это все будет предложено и реализовано. Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕрдыгӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн ацӕргӕ адӕммӕ, уӕлдайдӕр та медико-социалон центры ӕппынӕдзухӕй чи цӕры, уыдон уавӕрмӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ рыст нӕ сабыр кӕны. Райсом Хуссар Ирыстоны банысан ӕрцӕудзӕн Зары трагедийы бон. Уыцы тугӕйдзаг боны чи фӕмард, уыдонӕй сӕ иуы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Зары трагеди нӕ адӕмы историйы у иууыл тугӕйдзагдӕр цаутӕй сӕ иу. Ӕнаххос лигъдонтӕ, ас адӕймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ фӕмардысты, ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Уыцы ӕнамонд адӕмы хсӕн уыд Кокойты Леонид дӕр. Уый уӕд ӕрӕздӕхт ӕфсадӕй. Уыцы рӕстӕджы республикӕ уыд уӕззау уавӕры ӕмӕ Леонид дӕр слӕууыд райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты. Йӕ ныййарджытӕ цардысты Църуйы хъӕуы. Уыцы тугӕйдзаг боны Леонид йе мбалимӕ сфӕнд кодта йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды бабӕрӕг кӕнын, фӕлӕ йын хъыгагӕн нӕ бантыст сӕ фенын. Уый уыд йӕ фӕстаг фӕндаг. Уыди сын удӕсӕмоймӕ, мӕ уыди хӕрз сыдӕргъуызон къорд уыди. Мӕ зӕн кӕрз ислы бохар хӕрыны гуыппын кӕрзын мӕ дыстӕрдӕм зӕрдӕ нӕ ид кӕны. Мӕхи зӕрдӕ дӕр офтӕ сыдӕргъуызон уыдис, уымӕн ӕз дӕр фехъусынӕн офтӕ уыдтӕн. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕнамонд хъуыддаг зӕрдӕ рагацау фенкъары. Леониды хо зӕгъы, зӕгъгӕ, уыцы бон йӕхицӕн бынат нӕ ардта, йӕ зӕрдӕ йӕхи къултыл хоста, цыма цыдӕр бӕллӕхмӕ ӕнхъӕлмӕ каст, афтӕ. Бацыд йӕ хомӕ дӕр ӕмӕ йын радзырдта йӕ зӕрдӕйы тыхстдзинады фӕдыл. Уый йӕ сабыр кодта, фӕлӕ зӕрдӕ коммӕ кӕм каст. Хӕдзары дӕнмӕ ниссымӕ смофтӕ мӕнӕ хъусы сыдӕр тӕккӕ сыдӕр фехъуса, сыдӕр фехъуса, нофтӕ дыууӕрдӕм кӕнын, нисыдӕр розгӕ, нисыдӕр ӕндӕр. Мӕ сӕрӕн мӕнӕ дугановы гришодыстӕм. Матхойуттӕ мӕ рохастан, матой мӕ кӕсымӕ адӕм богъ-богъгӕнгӕ лизын чуалаты фӕндагыл. Титӕ кинотеатр видео кӕмдӕр вышедалисмӕ хаута. Мама малема хур къакутто бог канофтаме орика зора қадыда мадаман чохты мадам чиктер ошодия все позатту мә бузашдар хоболш. Фирух буджинуши бумана. Ӕвирхъау трагеди ӕрцыд дыууынӕм майы райсомы 11 сахат ӕмӕ 30 минутыл. Фӕндагыл радон фӕзилӕны базилгӕйӕ машинӕтӕ ӕхсын райдыдтой. Ӕхст ахаста цалдӕр минуты, фӕлӕ машинӕтыл цӕуӕг адӕмӕн сӕ фылдӕр цагъды фесты. 36 адӕймагӕн уыцы бон аскъуыд сӕ цард, уыцы бон ацыдысты сӕ фӕстаг фӕндагыл. Сывӕллӕттӕн, сылгоймӕгтӕн, ацӕргӕ адӕймӕгтӕн царды фӕндаг сси мӕлӕты фӕндаг. Уыцы бон гуырдзиаг тугмондаг сырдты нӕмгуытӕ кӕуыл сӕмбӕлдысты, уыдоны хсӕн уыд Кокойты Леонид дӕр. Рынчындонмӕ ма йӕ уды мидӕг ӕрластой, фӕлӕ ӕвзонг лӕппу нӕ бафӕрӕзта уӕззау цӕфтӕ ӕмӕ ахицӕн йӕ цардӕй. Мӕнӕн ма зӕгъуйтӕ къула операци кодта. Иу рӕстӕджы нӕм родимӕ ныфтӕ сулӕфыди Ма сахат рашыди ма тынг фӕлӕ йӕ уавӕр февзӕрдӕр и уыцы операцийы фӕстӕ дӕр. Мӕнӕ нӕм эксург кӕргӕсыди Махсабдой тапка фыццаг сахат афтӕ Ацы уӕззау ӕмӕ ӕвирхъау фыдракӕнд ныры онг дӕр раргом не рцыд. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ нӕ адӕмы зӕрдӕтӕ рыст нӕ сабыр кӕны, уымӕн ӕмӕ фыдгӕнджытӕ сӕ тугӕйдзаг мийы тыххӕй нырма дӕр ӕфхӕрд нӕ баййӕфтой. Зары трагеди махӕй алкӕй зӕрдӕйы дӕр у стыр хъӕдгом ӕмӕ нӕ адӕмӕй рох никуы уыдзӕн. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Коцты Аида. Информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры размӕцыды нысанӕн бацӕттӕгонд ӕрцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ конкурстӕ. Уыдон уагъд фӕцӕуынц куыд скъолаты, афтӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны дӕр. Ам ныры рӕстӕджы уагъд цы конкурс цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд цӕуы Абайты Вассойы номыл ӕхсӕзӕм республикон зонадон-практикон куыстыты конкурс «Шаг в науку». Конкурс фыццаджыдӕр уагъд фӕцӕуы ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ студенттӕн. Мадзал уагъд цӕудзӕн ӕстдӕсӕмӕй дыууын фыццӕгӕм маймӕ. Конкурсы хайадисджытӕ сӕ докладтӕ бакӕсдзысты экспертон къамисы раз. Алчидӕр йӕхи фӕдыздӕхӕны, кӕцытӕ ӕдӕппӕтӕй сты 10. Уыдон сты ӕрдзонынад ӕмӕ этнографи, культурологи ӕмӕ философи, биологи ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фыццаг уал сӕ докладтӕ бакастысты физикӕ ӕмӕ химийы фӕдыздӕхӕны хайадисджытӕ. Уыдон сты фыццӕгӕм, фарастӕм ӕмӕ фӕндзӕм скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцытӕн сӕ докладтӕ уыдысты хицӕн темӕтыл. Фонтаны являются источником влаги для воздуха, увлажнителем, что очень важно для здоровья людей, особенно в летние дни, когда люди почти все свободное время проводят на улице. Фонтаны используются в декоративных целях. Установленный в парке фонтан меняет его вид. Шум воды успокаивает, позволяет расслабиться. Наш маленький, но очень красивый город также не является исключением. Моим любимым местом в городе является парк. Там есть несколько фонтанов. Летом я часто гуляла около них и наслаждалась их красотой, которой они меня манили к себе. Ахӕм конкурсты фӕрцы ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кӕнынц логикон ӕгъдауӕй хъуыды кӕнын, сӕ разы проблемӕтӕ ӕвӕрын ӕмӕ сӕ скъуыддзаг кӕнын, зонад ӕмӕ культурӕйы хицӕн фадгуытӕй зонындзинӕдтӕ исын. Докладтӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Дети поработали. Это радует учителей, что дети заинтересованы научной работой. Чтобы провести работу Работу исследовательскую, естественно, надо потратить много времени. Вы видели, что проращивать семена – это не короткий период, так что мы знаем и мы понимаем, что это шло достаточно времени по продолжительности. И вместе с педагогами была плодотворно проведена работа. Я думаю, что в будущем больше работ будет участвовать в таком конкурсе. Конкурсы фӕдыл иууыл хуыздӕр куыстыты автортӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ зонады министрады фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнты дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цоциты Фатимӕ, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Советон дуджы рӕзгӕ фӕлтӕры иу кодта ногдзӕутты организаци, кӕцыйӕн уыд иумиаг нысан ӕмӕ иумиаг уагӕвӕрд. Ахӕм организацийы рӕнхъыты ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кодтой цӕвиттойнаг уӕвыныл ӕмӕ хорз ахуыр кӕныныл. Ацы миниуджытӕ ахъаз кодтой фидӕны аккаг гоймӕгтӕ суӕвынӕн. Кӕд ныры рӕстӕджы организаци нал архайы, уӕддӕр ма хицӕн ахуырадон уагдӕтты архайынц ногдзӕутты къордтӕ. Абон 19 майы 99 азы сыххӕст Владимир Ильяйы фырт Ленины номыл ӕппӕтдунеон ногдзӕутты организацийы сырӕзтыл. Бӕрӕгбоны цытӕн фӕндзӕм скъолайы ӕрымысыдысты раздӕры рӕстӕджытӕ. Коммунистон партийы уӕнгтӕ, ахуыргӕнджытӕ, нӕ мӕдтӕ ӕмӕ нанатӕ ахуыргӕнинӕгтыл бабастой сырх галстуктӕ. Хорз ахуыр ӕмӕ цӕвиттойнаг уагахасты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты къорд ахуыргӕнинаджы. Афтӕ ма скъолайы царды ӕмӕ акци Уӕлахизы сирени активон хайад райсыны ӕмӕ космосмӕ Юрий Гагарины атахтыл 60 азы сыхӕсты цытӕн хорзӕхджын ӕрцыдысты ногдзӕутты къордтӕ дӕр. Пионервожатая Цхинвальской средней школы номер 5 Гогинова Кристина Вадимовна за плодотворную работу в воспитании и обучении подрастающего поколения и в связи с проведением мероприятий, посвященных празднованию 99-летия пионерской организации. По наши поздравления! Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы номӕй раныхас кодта Цхуырбаты Ульяна ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм мадзал кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Афтӕ ма Коммунистон партийы номӕй схорзӕхджын кодта фӕндзӕм скъолайы директоры. От имени Комитета парламента Республики Южная Осетия по образованию и науке выражает благодарность директору Цхинвальской средней школы номер 5 Туаевой Мадине Шотаевне за многолетнюю педагогическую деятельность, воспитание и обучение подрастающего поколения и оказание помощи пионерской организации школе. Ногдзӕутты скъола хорз хъомыладон цӕвиттон уыд уӕды рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ныр дӕр хорз уаид рӕзгӕ фӕлтӕр цахӕмдӕр къордты куы иу кӕниккой, иумӕ куы архаиккой ӕмӕ сын куы уаид иумӕйаг уагӕвӕртӕ. Ногдзӕутты организацитӕ та растдӕр уыдысты рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕты бындуртӕ. Цоциты Марианна, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.